بعد. Wazalendo wa Komori, ratsanganyiha pvanu. Ye handani ndjo mwambiani, nuka mweshelee ukaya tsika pvahanu kwandru dukana tabiri wende. Wandru kana tabiri ya hwenda New York. Wandru kana tabiri ya uka harumwa Jumuiya ya Madola. Tsimwamba narenge. Be ntsi yahatru, kayina udjo urumwa ni mdzima, e namna yandzao. E ya pvili nandzo nimwambieni ya mkausho wadzadze hatru no wanashe hatru walo pvanu. O wakati rilo no unu, e mdrumshe wa Shimeta atrwa prison. Mdru atsifikiri ukaya ngudjo djuwa yalale yasiuhe, ba ngudjo hundre, eka mwananya hatsaho akadjaoneha, e mwanamshe wahe ngudjo trwa prison. Yo nde daraja ntsi yahatru ya waswili leo. Mdru atsifikiri ukaya, eka e mhuu wahe kadjaoneha, yapvo halala yahavumwa, e mwanashe wahe ngudjo trwa prison. Apvo nge narihime, ridjuwe zinu wekao ndo ritsashe she ntsi yahatru. Zinu ngo zatekelezwa pvanu tsina kauziredjeyi hakuu. Ngamdjo kamwambiani zo randzo rifanye. Haulawana ne zinu ngo rionao. Izo nafanya, mwone mwanama, mwanashe wangu, Fahmi Thabiti, consul wahe Corée du Sud masiwani amba namrenge. Sa tsina udjuwa ka consul ndo karuma marengo ya diplomasi, ndo ambe ntsi yahatru ngendao na zilanda bunduvu. Djana niangalia ze ndrongoo za Facebook. Ngapvo mwananyasi ikao ngena maha 16 ngu yenshio Japon. Nge professeur wa université o Japon. Ye mbi hafidhul Qur'an. Ye imamu o Japon. Hadjo djuwa lale yasiuhe hambe zo kazidjanihusu. Maha 16 kamili. Hahimi harongowa, harongoze mafundi wa dini, amba ngapvo waili yaka warongoza. Ndo amba ka ngwandzo kubali ka ye mndru djo kadjasuri hata djamu, hari ndo faniswa na Imamu al-Ghazali. E wandru wafanya ze ndrongoo izo ngwadjuwa ka laanahumullah. Harongoza wapvili. Ndo wamrema o Azali sha walala wasiuha watsohamba. Na heni mndru Isilamu, ye unambi, ina ndrongoo ndraru. Ye uwana nizo, hau hamba, katsudjibiwa nizo, hau hatukiniwa nizo, oroni ya. Ngarilindao mafundi, mana waono disoba ka ngwaona nao leo, wambe izo waonao e Kisilamu, mana ntsi yahatru ya Kisilamu. Ne mafundi wao ngaridjo warumia e daula ya Arabie Saoudite. Ngaridjo warumiao, mana wasomea iho. Leo mdjuwe ka pvanu pvaruka amba rikana mafavalu wazungu. O wakati leo harumwa entsi yahatru, ngapvo majeshi 22 wabaliwa na Arabie Saoudite wenda Komori. Si rilo hunu Farantsa, ngaridjo djo wenda harumwa ambassade ya Arabie Saoudite rizambe, e dunia pia wasidjuwe. Apvo nge Arabie Saoudite, wado djuwa ukaya sisi handza Maka na Madina. Sha karidja fungiana na daula ilo Riyadh. Eka ketsu ristehi, karina uwastehi. Naridje harumwa eza ritsanganya pvanu. Eza ritsanganya pvanu, enga rifanyao dje sisi. Ngamriredjeyi harumwa wandru washe. Wadzadze, si udjuwa e haki yahanyu harumwa entsi yahatru. Wakati mwindji si wandru waume si handza rirwariye. Sha ngamwambiani zo rambiwa, ne zi mabalozi rawaonana nao ntsi pia. Heni balozi rawaonana hunu watsurambia ukaya rirambwa ke ntsi yahanyu muhimi, ora wandru washe wafanya manifestation Komori. Iyo nde dalili yoka Wakomori walamuha. Apvo nge namlamuhe, ridjo ufanya izo wananyasi Marseille wafanya. Djana tsiswali djumwa Marseille. Izo ndrongoo zarongolwa pvo ni hatibu. E handani ndo ka walo Komori wapve habaruwa. Ili wapveshelee wa Marseille marahaba, ba waonesa umuruwa. Esi wa Paris ngaridjo ushinda? Basi wa Marseille watsuandisa tengo ya mandadini. Tengo la wandru 200, 300. Wadjihundru 8000. Harumwa manifestation ya 2000 yapvira. Warudi wambe 2000 djao ngwafanyao mdjumwa yapvo. Eka si tayari maudu 2000 randise. Basi ngamwambieni ni mdru wano na ezo ngo kaundeza mtso itswani hahe afikiri uka ntsi la hahe. E handani hadjirengeza ukaya, e muhimu yahe yakana ezi. Ba ika djo uta damu. Neni mndru uto damu, Mwenyezi Mungu asa mlaani. E ya pvili sha mwafilisha mapesa. Na mweshelea harimwa Kur'ani, sura ya mwalo Humaza. E sura inu yamba hindri. Yesheleza uka ngapvo mndru kwao yamba, يحسب أن ماله أخلده. Hari ze mali zahe ngazo ka humvukisha. Ngazimvukisho nda uko ngarenda wiho zontsi pia. E ngapvo mndru djuko bela ta santimo nda iho. E ma président wanga, na mwana matsa yaka Tunisie, e yaka Egypte, wareka ze mali zahe ze ntsi zao, e ngwaonda. Wanga pvi wareka ze mali zahe ze ntsi zahao. Basi ngamwambieni hadisi. Eza djiri Burkina Faso. Tsika New York na mi ne mabalozi mabani hangu. Riona ze manifestations zandisa Burkina Faso. Tsimwambia balozi wa Burkina Faso ka ontsi yaho isa indjia mashaka. Hamba kano, ila rizoya. Tsimwambia kaya, o wandru, waona opvala wafanye manifestation, wala wazalwa bande président waho wakantsi. Kwatsina za umwambia, katsina za uwambia. Kapvadja pvira ntsiku 15 halawa. Hende zahe. Apvo ngamandzo ndjira mbi mashababi walo pvanu wende warenge ambassade kana mlawe harara. Na mlawe harara ndrongoo mbili. E handani mniona pvo nilo ambassadeur. Tsiparo renge ambassade ila tsirenge mateka. Tsika mna shioni tsende tsirenge. Ezo zindzia ntsisome. Zindzia ntsiwane ntsi yahangu. Zindzia leo ntsi wakili. Na muhimbe mashababi yale ntsi yahanyu. Ntsiria no kwetsuka uyontsi. Kafadhali kapvo ko Maître Larifu, no wananya maavoka, waisa wafanya ikao sha maavoka. Ni maavoka wananyanyi wa huwani walo pvanu ntsi dju pvanu. Waisa utayarisha haina ndrongoo za avoka, ngo tayari wadjitole heze ndrongoo izo. E manifestation ile La Réunion mfumbili. E uitende uwo avoka mbwa Maître Mihidhwari. Ntsikane haraka ndrongoo za maavoka. O wananyasi wafungwa. Risa riparisa eshe ikao shikwambwa action urgente yahe Nations Unies. Haina mndru afungwa pvatsina ukapvwa pviri mahakama itsoka uyontsi. Eshe ikao isho shoenda harimwa entsi. Wende wazingara juge djeleze. Mana hamba ka harimwa Nations Unies. Kuna utsoka harimwa Nations Unies utsofanya izo wandzao. Sha ngamwambieni ka ula mndru andiso tapala. Pvanu izo hamba ukaya enyama kashizinga ora dukati shiko utapala, ora kolo fika ntsina mvuri, sari wasuli yapvo. Eni mnikeni mfano. Ntsoha ntsoredja ila yamba kalima likao, eni mnukuzo ile yamba faux mensonge. Ntsudja ya. Sha hamba ukaya, are safara inu, e Komori ngedjoka ulawa harimwa Union Africaine. Yapvo fasiri yapvo enda pvalembeziwa entsi ngo. Halembeziwa ne dunia. E mwisho izo ministre des Affaires étrangères yahamba. Hapare maono magazeti. Eza handani magazeti wendji wakati tsudjara huishiliya. Izo mwakandza mfanye mwananyasi Tufeli, kari tsudjara huishiliya bo ministre. Amba ihwandzo wame dauna wadjo huishiliya. Sha si ma journaliste kari tsudjara huishiliya. Handi solida. Kaka mtsudja mwanishiliya randzi pvo. Kari tsudjara huishiliya. Kaka mtsuste ma journaliste karina huishiliya. E ya pvili, hamba kamrantsi bara shiliya na kikomori. Tsipaka ripare marengo yopvo, yopvondze. Enga randzo rishiliyane na harenge eshudja ya uhandani kampanya la mtapirizo, kari shiliyano hiti. Heni yafungwa na fungulwa ngeri ketsi meza. Watsina kwa puli wananyasi karina ukatsi meza. Basi iyo ngarimwambiyao ni wa Komori. Rikubaliane ndo zo ndrongoo kauli rifanyao. Ndrongoo mbili ntimizi pvanu. Beza hamba ngizo zindji sha pvanu kasi mwando wa ndrongoo. E handani ndo kaya, e makungumanyo ya daula. E makungumanyo ya ulemengu. Wona namna hawo ya ufanya hazi. Wona namna ya utunda. Eze ndrongoo zendao. Mwishiya Union Européenne izo wahamba, kwadja kubali ze voti. Union Africaine, kwadja kubali ze voti. E Nations Unies, kwadja kubali ze voti. Leo siku wa leo, baanda ukaya e Marekani yambe mabalozi wahao walo Komori warohe. Leo waridi watowa déclaration ya saya, wamba karidja kubali ze voti. Bravo! Nawona ngondjo ka utsaha swamaha muhumo djahangu pvanu. Na waishiye basi ngasi tayari. Na waishiye mana ngari warongozao. Ala tsimwambiani kamdjo ka mwambilisha mhafilisha tsibaki ya raru na tsimwambiani. Sha ene mwambiani ka udja pvanu, emana na umo hudja, rikana mwananyasi raka umtayarisha, tsika aéroport ili yende harumwa e congrès ya Marekani. Ze mbwana zinu, ngari mweshelezi zao yende ya raru yamba ukaya imhafilisha rohoni ha. Arentsu yaka uroha, hari mrau. Hari pvanu haka udja dipve. Basi ngari mwambia uke ntsu ila ri mrau. Leo nguredjezo e haki ya Wakomori watsungu wa mwandzao. Neka katsutsunguwa, katsukubalia iyo, nadjuwa pvanu natsoka upvira. Mana kaina uka ubahi. Kaina uka ubahi. Entsi yahatru inu yahatru. Intsi ya mndru. Intsi karitsina warumwa. Apvo nge, bo wadzadze, bo mashababi, bo maulama, bo manotable, wakazi wa Komori ngasi wendji pvanu. Maître Larifou amwambiani zenu lazimu rizifanye. Ye ma élus wa hunu wana ndo wapasa weshe hitswa. Ngwandzo wende harumwa élection za Europe. Nyi nde mwavotiyo, hau tsi wavoti. Heni élu tsudjo himilia ze ndrongoo zinu ngaridjo mwambia. Kasi wa Komori, eni mndru tsudjo himilia mbwana wa Komori, karina humvoti. Karitsina mzaha harumwa entsi yahatru yinu. Nyi maraiya wa Farantsa, basi ngamwambiani za optimizi yapvo. Mana e Marekani yadjuha. Marekani, wa Komori walo Marekani ngo 120 basi. Sha wafanya ikao wandzishe sirikali yahao baruwa. Ka sisi wa Komori, sha sisi maraiya ma Américains. Karina ukubali muhimilie ntsi ikao ngerirwariao ze haki za kibinadamu ne Marekani ntsi ya kidemokrasi. Apvo nge sisi rilo hunu rilo kiasi ya 300 000 hwenda. Ngaridjo ambia daula Farantsa. Ngaridjo uyambia ukaya na mustehe ntsi yahatru. Bahi namna rienshio hunu, kamdja parisha wa Komori, wadjuha wamenya we Farantsa. Si uhiwania, si uhipvama, haka ndo pvanu rienshio. Ndo pvanu rilelo wana. Sha ngarandzo wana hatru wazalwa pvanu, wadjuwe wende hula ha amani. Eka karidja panga izo, kwana udjuwa hwenda. Eka karidja panga izo, kwana ukana twamaa ya ukaya, mndru yende ya investisse harumwa entsi yahahe yazaliwa. Hau wamzaya wazaliwa. Hau wamzaya, wamfanya nyumba, wadjende wamloze. Eti ndeze twamaa zahanyu. Ize mali zahanyu pia zende hula. Na apvo ngaridjo hambia daula Farantsa e kweli. E kweli hindri. O wakati rilo nuwo unu. E daula Farantsa nge twaliyo, washinde wadjane msaada wa 50 millions d'euros ena mwa maha miraru. Apvaha ndo twaliyo ndzo wasuliya. Nyinyi mlo wa Komori mlo hunu ngampvehao kiasi ya 80 millions d'euros inu maha 10 ndjumwa. Yapvo karitsuenshi Komori pvatsi nanyi. Izo ndrabo, kapvana udja mndru udjo risaidia mwe ntsi yahatru, ndjumwa izo mfanyao. Kapvatsi hata daula ngandzima djo fanya ndjumwa. Apvo ngarambiyo ndarabeze daula. Ze ambassade zilo hunu kazi wa Komori wandzao, kwadjamba ngwandzo Larifu, wala Kampanyari, wala Swalihi, wala Abudi. Wa Komori walo Farantsa ngwandzo démocratie. Wa Komori walo Farantsa ngwandzo entsi yaho enshi amani. Wa Komori walo Farantsa ngwandzo hena wakati mnadjoka na ndrongoo zahahe, yazihundre haki, insha Allah. Apvo nge ngarihezo ledji. Ngarihezo ledji pvanu. Sha rangu maudu, e midji yahe Farantsa pia ngaralisao manifestation. Maudu ndo ralisao. Wa Marseille waka uronesa ila adhana. Sontsi pia ngarindjo riswali kamgwa, kamgwa. La Réunion ngwandisao. Sénégal ngwandisao. Bushini ngwadjo handisa. Haina pvanu pvalo Mkomori. Yaonese utukifu wahe, yaonese utayarifu wahe, ya ubadili ntsi yahatru. Rewaswili yapvo. Rewaswili yapvo, emadhwamana lo pvanu pia ngaridjo renga ahadi ndzima. Ngaridjo renga ahadi ndzima, nyi Wakomori mlo hunu. Ngaridjo udjundjiliana na pvanu ripange, e Komori ya udunga randzo rifanye. Karina ulinda, walo hula watso décider amba ridjo Komori ike dja. Nge lazimu Wakomori walo hunu pia watsanganyihe, wapange mpango wahe namna Komori idjo kahwenda. Mene ndile namna dunia yendao leo. Haina pvahanu walo wandru warongowao, wao ndo wapanga wentsi yahao. Na bwese ula mndru wandzo yezi, wandzo mali, wandzo ritsi mreu, kadjadjuwa kapvadjadjuwa hindru shambwao internet. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.